Mikill viðbúnaður er vegna komu utanríkisráðherra Bandaríkjanna til landsins í kvöld. Hann sækir fund Norðurskautsráðsins og hittir meðal annars Sergei Lavrov utanríkisráðherra Rússlands. Lavrov varaði í dag vestræn ríki við að gera kröfu til Norðurskautssvæðisins. Það tilheyrir Rússum. Ísland lætur af formennsku í Norðurskautsráðinu í vikunni og Rússar taka við en ekki er búist við að mikla breytinga verði á starfsemi ráðsins. Utanríkisráðherra vonast til að fundur ráðsins verði án átaka. Nær 200 palestínumenn hafa fallið í loftárásum Ísraelsmanna á Gaza síðustu vikuna og tugþúsundir eru á vergangi. Katrín Jakobsdóttir forsætisráðherra ætlar að taka málið upp á fundum með utanríkisráðherrum Rússlands og Bandaríkjanna. Persónuvernd segir að stjórnmálaflokkar þurfi skýrara samþykki fyrir vinnslu persónuupplýsinga af samfélagsmiðlum fyrir kosningar. Upplýsa verði kjósendur betur hvernig upplýsingarnar þá séu notaðar. Frostnætur og kaldir dagar valda því að gróður á Norður- og Austurlandi þremur vikum seinna á ferðinu en venjulega. Viðbúið að lambfé verði á fullri gjöf vel fram í júní. Gott kvöld. Antony Blinken, utanríkisráðherra Bandaríkjanna, er væntanlegur hingað til lands á hverju stundu til þess að vera viðstaddur fund Norðurskautsráðsins á fimmtudag. Birta Björnsdóttir, fréttamaður, er á Keflavíkurflugvelli. Hvað að frétta af ferðum Blinkens? Er hann kominn? Nei, Bogi Blinken er ókominn eftir því sem við komumst næst þá er hann að lenda hérna hálf áttaleitið. Þannig að við kannski náum ekki að bjóða ykkur upp á eins mikið sjónarspil hérna í fréttatímanum í beinni eins og við vonast til en sjáum til. Blinken er að koma hingað til lands frá Danmörku. Þar varðan deginum hitti Margréti Þórhildi, Danadrottningu og Mette Frederiksen forsætisráðherra. Við skulum hefja þessa yfirferð okkar á að sjá svipmyndir frá heimsókn Blinkens í Danmörku í morgun. Antony Blinken, utanríkisráðherra Bandaríkjanna, lenti í Kaupmannahöfn í gærkvöld. Hann átti fund með Mette Frederiksen forsætisráðherra Danmörkur í sólskininu snemma morguns. Det gik rigtig, rigtig godt. Stor fornøjelse at få lov til at byde den amerikanske udenrigsminister velkommen til Marienborg, solen skinner. USA er vores vigtigste allierede. Det er Europas tætteste allierede. Og derfor har vi en meget, meget stor interesse i, at det er os, der sætter dagsordenen omkring Arktis og ikke alle mulige andre. Þá hitti hann einnig utanríkisráðherra Danmerkur, Jeppe Kofod og samt utanríkisráðherrum Grænlands og Færeyja, sem Pelle Broberg og Jens Avrana. Og Blinken náði að nýta þessa tæplega sólarhrings heimsókn í Danmörku vel. Hann hitti enn fremur Margréti Þórhildi, Danadrottningu og Friðrik Krónprins. Já, Blinken hefur nýtt heimsóknu til Danmörkur vel. Hann fyrst og fremst að koma til Íslands til þess að taka þátt í fundi Norðurskautsráðsins. Sá fundur ekki fyrir á fimmtudag og ætlar Blinken að nota tímann á Íslandi jafn vel og hann gerði í Danmörku. Já, það lítur allt út fyrir það. Á morgun á hann fundi með Guðlaugi Þór Þórðarsinni utanríkisráðherra, Katrínu Jakobsdóttur forsætisráðherra og Guðna T. Jóhannessyni forseta Íslands. Og svo munu öll augu heimsbyggðarinnar auðvitað snúast að fundi sem að boðaðir milli Blinkens og Sergei Lavrov utanríkisráðherra Rússlands. Við höfum ekki fengið staðfest nákvæmlega hvar og hvenær sá fundur verður en hann eftir því sem við komumst næst ennþá á dagskránni á meðan Norðurskautsráðsfundinum stendur. Sergei Lavrov hann hélt blaðamannafund í Moskvu fyrir dag og þar sló hann mögulega aðeins tóninn við það sem koma skal því að rússar eru að taka við formennsku í Norðurskautsráðinu. Skulum heyra hvað hann hafði að segja fyrir í dag. Видим причитание по поводу того, что Россия разворачивает военную активность в Арктике. Всем прекрасно было давно известно, что это наша территория, это наша земля. Мы отвечаем за то, чтобы наше побережье арктическое было безопасным и все, что там делает наша страна, абсолютно законно и легитимно. Это, подчеркну еще раз, это не то, что близко к нам, это наша земля и наши воды. А вот когда НАТО пытается оправдать свое наступление в Арктику, это уже, наверное, немножко другая ситуация. И тут у нас возникают вопросы к таким нашим соседям, как Норвегия, например, которая всячески пытается обосновать необходимость прихода НАТО в Арктику. В Рейкьявике на министерском заседании Арктического совета, конечно, будем об этом откровенно говорить.
Já, hvort þetta einhver upptaktur af því sem koma skal í stjórnartíð Rússa í Norðurskautsráðinu verður að koma í ljós, en Rússar eru að taka við af Íslendingum sem hafa sinnt formennskunni undanfarin 2 ár. Magnús Geir Eyjólfsson fréttamaður hitti Guðlaug Þór Þórðarson utanríkisráðherra fyrir í dag og spurði hann í annars vegar út í stjórnartíð Íslendinga í formennsku í Norðurskautsráðinu og svo einnig hvort að megi búast mögulega við hittafundi eftir þessi ummæli Lavrovs í dag. Og bara það að allir ráðherrarnir séu að koma og það sé orðin regla. Það segir okkur hvað Norðurskautsráðið hefur orðið mikilvægara með árunum. Og við lögðum mjög mikið í þessa formennsku og erum mjög ánægð með hverju við, það skilaði þráttur að þetta væri við einstaklega erfiðar aðstæður. En við sýndum það að það hægt að ná fram markmiðum þrátt fyrir að það sé ekki hægt að funda eins og við ætluðum að gera. Því að það stóð til að hafa hér mjög mikið viðburðum á Íslandi. Það svona mikil stórvelda pólitík í kringum þetta svæði. Funduðu fyrir þrýstingi á þeim tíma sem þið gengdu formennsku? Þeir sem að stofnuðu Norðurskautsráðið, þeir lögðu upp með það að þessi hefðbundnu öryggis- og varnarmál væri fyrir utan. Menn vera með einbeita sig að því sem að snýra norður slóðum. Og það hefur sem betur við gengið eftir að stærstu hluta. Auðvitað ákveðin spenna og við þekkjum það. En í það heila þá hefur þetta samstarf gengið vel. Má búast við miklum hittafundi á miðvikudag og fimmtudag? Við vonum nú ekki og eins og ég segi, undirbúningurinn hefur gengið við en auðvitað á fundur sem þessum að þá aldrei hægt algjörlega að sjá fyrir hvað gerist. Birta, búist við miklum breytingum á starfsemi ráðsins þegar Rússar eru að taka við formennsku af Íslendingum? Já, þau sem til þekkja vilja ekkit endilega meina að svo verði, en það kemur auðvitað betur kannski ljós á fimmtudaginn þegar Rússar skýra sína stefnu og svo auðvitað næstu 2 árin þegar þeir gegna formennskunni. En á fimmtudaginn og fimmtudag koma saman utanríkisráðherrar allra aðildarríkja Norðurskautsráðsins og þetta bara í þriðja sinn sem þau koma öll saman og því löggæsla eðli málsins samkvæmt afar mikil hér á landi. Ísland tók við formennsku í Norðurskautsráðinu í maí 2019 en Rússar taka við formennskuna á fimmtudaginn. Frá því ráði var stofnað árið 1996 hefur markmið þess að vera vettvangur samstarf sjálfbæra þróun á norðurslóðum. 8 ríki eiga aðild að ráðinu, Bandaríkin, Finnland, Ísland, Kanada, Danmörk, Noregur, Rússland og Svíþjóð. Þar að auki eiga 6 samtök frumbyggja á norðurslóðum sæti í ráðinu, auk þess sem 13 önnur ríki eiga áheyrnaraðild. Utanríkisráðherrar aðildarríkjanna sækja allir fundin í Hörpu, en fulltrúar annarra ríkja taka þátt í gegnum fjarfundabúnað. Þetta aðeins í þriðja skipti frá stofnun ráðsins sem utanríkisráðherrar allra aðildarríkjanna mæta til fundar og það sagt til marks vaxandi vægi ráðsins. En hvaða þýðingu hefur að gegna formennsku í ráðinu og hvaða vægi hefur það? Ég hef stundum sagt að það að vera í formennsku í Norðurskautsráðinu eins og að taka við sem leikstjóri yfir söngleik sem búin að ganga í langan tíma. Við breytum í sjálfu sér ekki söngleiknum, við getum ekki rekið alla leikarana, við getum mögulega bætt við einum eða tveimur nýjum verkefnum eða nýjum leikurum, en kannski mestum verð þá stjórnum við sviðsljósunum. Við getum dregið það fram sem við viljum leggja áherslu á í starfi ráðsins. Áherslu atrið Íslands voru 4, fólk og samfélag á norðurslóðum, loftslagsmál og græn orka, málefni hafsins og sterkara og öflugra Norðurskautsráð. Eina segir að Rússar séu mörguliti með sambærilegar áherslur á Ísland og því megi eiga von á átakalausri yfirfærslu. Þótt samskipti Rússa við Vesturveldin séu með allra stiðasta móti, segir Einar ekki ástæði til að óttast að það hafi áhrif á störf ráðsins. Norðurskautsráðinu hefur tekist mjög vel upp með það að halda þessari stórveldapólitík fyrir utan ráðið og á undanförnum árum þegar að átök milli stórveldanna hafa eiginlega sett mark sitt á flest annað alþjóðasamstarf og þá hefur tekist að keyra samstarfið í Norðurskautsráðinu áfram án teljandi vandræða. Mikill viðbúnaður er vegna komur á þeirra fundin og verða yfir 100 manns frá ríkislögreglustjóra og lögregluembættunum á höfuðborgarsvæðinu og Suðurnesjum á vaktinni fram yfir fund. Mesti viðbúnaður verður í kringum utanríkisráðherra Bandaríkjanna og Rússlands. En með þeim verður fjölmennt fylgdalið, meðal annars vopnaðir öryggisverðir. Yfir 200 palestínumenn, þar af 59 börn, hafa fallið í sprengjuregni Ísraels hers á Gaza síðustu daga. Þúsundir eru á vergangi og rafmagnir af skornum skammti. Ísraels her varpaði sprengjum á Gaza í morgunsárið þegar 8. dagur átaka rann upp.
Samkvæmt Sameinuðu þjóðunum eru 38.000 palestínumenn á vergangi vegna ástandsins og 2.500 hafa misst heimili sín. Palestínumenn hið minnsta hafa fallið síðustu viku. Þar af eru 59 börn að því er yfirvöld á Gaza hafa lýst yfir. 1300 palestínumenn eru særðir og spítalar eru yfir fullir. Ísraelsk stjórnvöld segja að palestínumenn hafi skotið yfir 3000 eldflaugum að borgum og að 10 hafi fallið, þar af 2 börn. 309 ísraelsmenn eru særðir. Það eru ekki aðeins hús sem hafa skemmst á Gaza heldur líka innviðir. Rafmagn er skammtað í 1-3 tíma á dag og sums staðar er alveg rafmagnslaust. Yfirvöld segja rafmagn aðeins duga næstu 2-3 daga. Ísraelar sem búa í næsta nágrenni við Gaza hafa kallað eftir friði. They have no water, they have hardly any electricity. It's terrible there. And until this will be solved somehow, there's no chance for peace or whatever or solution. Forsætisráðherra Palestínu kallaði í dag eftir harðari aðgerðum alþjóðasamfélagsins gegn Ísrael og sagði að yfirlýsingar dygðu ekki. Katrín Jakobsdóttir, forsætisráðherra ætlar að ræða átökin á Gaza-svæðinu við utanríkisráðherra Bandaríkjanna og Rússlands í vikunni. Hún segir mikilvægt að málið verði leyst á vettvangi Sameinuðu þjóðanna. Halldór Á. Mogensen, þingmaður Pírata og Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir formaður Viðreisnar kölluð eftir afstöðu stjórnvalda til átakan á Gaza-svæðinu við upphaf þingfundar í dag. Mér finnst afstaða íslensku ríkisstjórnarinnar ekki vera skýr þegar kemur á þessum málum. Það er alveg ljóst að Ísrael er í algjöri yfirburðastöðu gagnvart Palestínu bæði hvað varðar hernaðarafl og efnahagslegan stuðning frá erlendu ríkjum. Að mínu mati þá getur Ísland einfaldlega ekki setið hjá því að kemur að mannréttindabrotum hvar sem að þau eru í heiminum. Forsætisráðherra sagði að það væri afstaða íslenskra stjórnvalda að landtaka Ísraels væri ólögmæt og að henni hefði ítrekað verið komið á framfæri á alþjóðavettvangi. Árásir og óbreytta borgara væru enn fremur brot á alþjóðalögum. Það er mitt mat og mat ríkisstjórnarinnar að öryggisráð Sameinuðu þjóðanna sé sá rétti vettvangur sem eigi að vera að taka á þessum málum. Það er það sem ég mun hafa að segja við utanríkisráðherra bæði Bandaríkjanna og Rússlands þessi mál. Því það skiptir máli einmitt að þetta sé leyst á þessum vettvangi sem þjóðir heims hafa komið sér saman að eigi að vera vettvangur til að leita lausna í að flóknum málum og þetta mál er. Fundað var málið í utanríkismálanefnd Alþingis í morgun. Rósa Björk Brynjólfsdóttir þingmaður Samfylkingarinnar vill að íslensk stjórnvöld komi afstöðu sinni á framfæri beint við ráðamenn í Ísrael. Ég myndi vilja sjá að ríkisstjórn Íslands fordæmi loftárásir Ísraels hers á saklausa borgara í Palestínu. Það hefur ríkisstjórn Íslands ekki gert. Forstjóri Persónuverndar segir að þverpólitískt frumvarp upplýsingaskyldu stjórnmálaflokka vegna vinnslu persónuupplýsinga kjósenda gangi ekki nógu langt. Stjórnmálaflokkar hafi fæstir sinnt skyldum sínum persónuvernd nægilega vel fyrir síðustu kosningar og þurfi að breyta verklagi sínum. Persónuvernd segir að 6 af 8 stjórnmálaflokkum hafi beitt djúpri markhópagreiningu, svo kallaðri örnálgun eða microtargeting fyrir síðustu kosningar, þó í mismiklu mæli eftir flokkum. Örnálgunin gengur út á að kortleggja skoðanir kjósandans á samfélagsmiðlum, kanna áhugamál, hvaða myndbönd viðkomandi líkar við, hvaða efni hann deilir, hvaða vini hann á og svo framvegis. Stjórnmálaflokkar nýta sér þessar upplýsingar til að afmarka markhópa sína í kosningabaráttunni og kjósendur fá því mismunandi upplýsingar eftir því hvaða skoðanir þeir sjálfir hafa. En gengur stjórnmálaflokkarnir of langt fyrir síðustu kosningar. Það sem að gert var af íslensku stjórnmálaflokkum fyrir síðustu kosningar hérlendis, það allavega fól í sér takmarkaða fræðslu ef nægilega og mögulega ekki það samþykki sem þarf fyrir þær upplýsingar sem eru undir.
Persónuvernd segir að stjórnmálaskoðanir séu skilgreindar sem viðkvæmar persónuupplýsingar. Og þá máttu ekki vinna slíkar upplýsingar nema að hafa skýrt samþykki fyrir því. Mm-hmm. Þannig að það má segja nýju persónuverndarreglurnar og lögin sem hér gilda og gilda fyrir næstu kosningar hérlendis að þær gera mikla aukna kröfu gagnsæi á því hvernig þessar upplýsingar eru unnar. Sem sagt, þannig að einstaklingur fái að vita þú farð þessar upplýsingar út af því að þú ert metin í þessum hóp. Nánar verður fjallað þetta mál í Kastljósi í kvöld. Engin áform um afléttingar sóttvarna aðgerða innanlands á næstunni, segir sóttvarnalæknir. Hann telur þörf á aðstoð við sýnatöku á landamærunum, en ekki hafi verið formlega rætt við íslenska erfðagreiningum að koma því verkefni. Hann bindur vonir við að hjarðónæmi náist fyrr með núverandi fyrirkomulagi bólusetninga. Þeir greindust með koronaveirunni í gær og voru báðir í sóttkví. Sóttvarnalæknir segir að ekki sé tilefni til að aflétta aðgerðum innanlands að svo stöddu. Ekki sé hægt að segja til hvort áætlun stjórnvalda afléttingu allra innanlandsaðgerða í lok júní standist. Ég held að þetta sé bara gott að hafa svona áætlun en ég í mínum tillögum bara tek mið af faraldrunum eins og hann er á hverjum tíma og vonandi mun það bara passa saman við áætlanir stjórnvalda, það væri það besta. Þórólfur segist ánægður með framgang bólusetninga. Fólk er ekki lengur bólusett í aldursröð og hann segir að með því ætti hjarðónæmi að nást fyrr. Reyna bólusetja líka þá hópa, aldurshópa sem að er kannski líklegast til að dreifa veirunni. Og það er svona fólk, yngra fólk og fólk að mjög aldri og það er tilgangurinn með því að gera þetta svona. Þórólfur segir ljósta til þess að viðhalda sóttvörnum á landamærunum þurfi fleira að koma skiminum. Íslensk erfðagreining gerði það í fyrra sumar en hann segir engar formlegar viðræður verum framhald á því. Ef við ætlum að halda áfram með þessar PCR-greiningar sem eru hérna, bestu greiningarna sem við höfum að þá þurfum við að fá utanakomandi aðstoð. Er ykkur annað sem kemdi greina en íslensk erfðagreining? Það engin aðili hér innanlands sem að hefur yfir þeirri getu að ráða eins og íslensk erfðagreining. Lítil sem engin spretta hefur verið í kuldatíð á Norður- og Austurlandi síðustu vikur. Skepnur sem jafnan eru komnar á beit eru enn á fullri gjöf og lítið bólar á korni sem sáð var í apríl. Þó veðrið sé auðvitað misgott á vorin er oftast orðið vel grænt á túnum miðjan maí. Þetta árið er hins vegar frost nótt eftir nótt og dagarnir bæði kaldir og þurrir. Já, það er óhætt að segja það. Þetta er frekar óvenjulegt. Það er bara búið að vera fleiri en færri nætur í maí sem er bara frost á nóttunni og mjög kalt á daginn. Í þessari tíð sprettur lítið sem ekkert og túnin frekar grá yfir að líta. Og í öllu eðlilegu væri þetta lambfé komið á beit. Já, við værum nú búin að setja meira út á tún ef að hérna, væri gott. En við erum núna meira að halda þeim heima og bíða eftir þau svona síðan orðin stálpaðri. Þannig að þið getur þurft að gefa hei mjög lengi enn. Það er allt útlit fyrir það, við gefum alveg vel fram í júní. Og margir bændur eiga ekki mikið hei eftir kal síðasta sumar. Við höfum nú yfirleitt átt svona aðeins fyrningar sem er á gett en það verður sennilega klárað þetta árið. En bændur eru samt að bera á tún, bæði skít og tilbúin áburð, sem verður þá komin í jörðina þegar tíðin batnar. Þessi kornakur tilheyrir bænum Torfum í Eyjafirði og hér sáði bóndinn kornið 20. apríl og nú mánuði síðar hefur nánast ekkert gerst. Svona í venjulega árferði þá myndi þetta nú gerast talsvert fyrr eftir sáningu. Hann talsvert síðan í sáði en það er bara svona eins og það sé vika síðan. Og það gras sem þó er farið að spretta er bláleitt í kuldanum en ekki grænt. Þetta ætti að vera svona fallega grænt og ekki svona, alveg svona dökkt, sko. Og kýtnar ætti að vera komnar á þetta. En er óvíst hvort íslenski Eurovision-hópurinn stígur á svið í Rotterdam á fimmtudag. Beðið hefur eftir niðurstöðu COVID-sýnatöki nærri 30 klukkustundir eftir að einn úr hópnum greindist jákvæður í gær. Felix Bergson, hópstjóri, eru þið búin að fá niðurstöðu úr þessari sýnatöku? Já, í þessum töluðum orðum er eitthvað að berast til okkar og þannig að við erum, loksins er eitthvað að koma. Geturðu sagt okkur frá því hvað það er?
Ég get því miður ekki upplýst það í augnablikinu, en ég á von á því að við getum komið jákvæða fréttir jafnvel í kvöld. Þannig að við höfum aftur samband við í fréttum klukkan 10. ég er búin að vera að tala við fjölmiðl í allan dag, þannig að ég get alveg haldið áfram, það ekkert mál. En Felix, ef allir greinast neikvæðir núna sem að við vonum, eru þið þá lausaldra mála? Nei, þá í rauninni þurfum við að klára ákveðna sóttkví og sem byggist á í rauninni svipuðu prinsipu að heima, 5 daga sóttkví. En það þá von til þess að við getum farið í nýtt PCR-próf á miðvikudagsmorgun og komist þá á æfinguna á miðvikudaginn. Og það er það sem að skiptir málið. Þetta ekki bara að koma fram í keppninni sjálfur á fimmtudaginn, það æfingin líka á miðvikudaginn. Ja, það eru 2 æfingar á miðvikudaginn. Það æfing og svo generalpröfa sem líka dómararennsli kvöldið og að sjálfsögðu viljum við taka það líka. En við eigum þá alltaf upptökuna til að nýta ef að það gengur ekki en við vonumst til að minnstakosti á 15. kvöldi þegar Íslendingar berja þetta augum verði Daði komin á sviðið. En þið fóruð í bólusetningu fyrir áður en þið fóruð út, var hún ekki farin að virka almennlega þá? Vitið þið eitthvað um það? Nei, við vitum í rauninu mjög lítið það ennþá. Þetta svona einu þessar upplýsingar sem maður hefur en það mun vera 2 til 3 vikur sem að Janssen tekur til að ná fullri virkni. En ég held að þetta sé kannski bara svona ágætis áminning fyrir okkur öll sem erum að fara í bólusetningar að þetta er ekki fullkomlega öruggt eins og Þórólfur hefur stöðugt sagt og veiran lúmsk þannig að það menn verða samt að gæta sín áfram. Takk að þið fyrir, þú tekur að bara hlutverk sóttvarnalæknis, gangi ykkur vel og bestu kveðið til hóks. Og bestu kveðið, Felix. Takk. Og við ætlum að sjá hvernig við erum hjá okkur. Á morgun útlit fyrir svala norðlæg áttum við heilt þetta áður undanfarna daga. Dálitla skúri við suðausturströndina, él á norðanverðu hálendinu en þurfið viðri vestan til víðast má búast við næturfrosti. En hiti við daginn verður 2 til 8 stig mildast suðvestan til. Og þessar fréttir ætlar Elín Björk Jónasdóttir að færa okkur nánar á eftir íþróttum. Það Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sem séru þær í kvöld. Barcelona var í gærkvöld fyrsta spænska félagsliði til að vinna meistaradeild kvenna í Evrópu í fótbolta. Evrópumóti sundi hófst í dag. Ungverska sundrottningin Katinka Hossu byrjar með látum. Og við förum yfir leiki gærkvöldsins í Pepsi Max deild karla í fótbolta, sjáum dramatíkina hjá KR og Val í körfuboltanum og fleira í íþróttum eftir fréttir. Þá eru helstu fréttir kvöldsins. Mikill viðbúnaður vegna komu utanríkisráðherra Bandaríkjanna til landsins í kvöld. Hann sækir fund Norðurskautsráðsins og hitti meðal annars Sergei Lavrov, utanríkisráðherra Rússlands. Lavrov var í dag vestræn ríki við að gera kröfu til norðurheimskautssvæðisins. Það tilheyrir Rússum. Ísland lætur af formennsku í Norðurskautsráðinu í vikunni, rússar taka við en ekki búist við að breytinga verði miklar á starfsemi ráðsins. Utanríkisráðherra vonar að fundur ráðsins verði án átaka. Nær 200 palestínumenn hafa fallið í loftárásum Ísraelsmanna á Gaza síðustu vikuna og 2000 eru á vergangi. Katrín Jakobsdóttir forsætisráðherra þarf að taka málið upp á fundum með utanríkisráðherrum Rússlands og Bandaríkjanna. Persónuvernd segir að stjórnmálaflokkar þurfi skýrara samþykki fyrir vinnslu persónuupplýsinga af samfélagsmiðlum fyrir kosningar. Upplýsa verði kjósendur betur hvernig upplýsingar þá séu notaðar. Og við verðum hér aftur á ferðinni klukkan 10 í kvöld og á sama tíma verða fréttir í útvarpinu á sjálfsögðu. Vefur okkar rúv.is uppfærður allan sólarhringinu. Þessum fréttatíma lokið og sæla sinni.